Un mainta sumamente bendishoná pa bo. Risibí Señor su bendishon den gran forma den bo bida, den bo hogar, den bo famia kompleto i den tur bo amistat, kontakto i oponentenan. Nos tema pa awe mainta ta titulá Ansioso pa Skucha. E Palabra di Señor ta instruí nos di e siguiente manera, Mi rumannan stimá, tene kuenta ku loke mi a bisa, i sea ansioso pa skucha, pero lento na papia i na rabia. Jacobo unu, versíkulo diesnuebe. Ansioso pa skucha tin di haber ku e interes pa ku loke ku ta keda bisa. Òf mihor bisá ainda, e intenshon básiko ku un hende tin òf mester tin pa ku loke ku ta yega na su sinku sentidonan, Esta, mira, tende, hole, purba i toka. E Palabra ta yama nos, pues, pa nos no solamente tende e Palabra di Dios, sino di laga nos intenshon básiko ta alineá ku boluntat di Señor, pa nos pone netamente tur, pero tur loke ku nos skucha di dje den práktika di nos bida. Ansioso pa skucha, pues, mester hiba nos na pone nos argumentonan, nos interpretashonnan i nos deseonan pa ku loke ku nos ta skucha un banda, pa netamente haña direkshon divino for di e Palabra di Señor. E ta nifiká rekonosé, Meditá i reflekshoná riba nos nesesidat di direkshon divino promé ku nos aktua. E ora ei nos tambe por bisa meskos ku e hóben Samuel a bisa, Despues Señor a bini, keda para i a yam'é, meskos ku e bianan promé. Samuel, Samuel! Papia, pasobra bo sirbidor ta skucha, Samuel a kontestá. Promé Samuel tres, versíkulo dies. Nos orashon pa awe mainta ta, Señor, awe nos ta pidi bo papia, pasobra bo sirbidornan ta skucha. Danki Spiritu Santu pa purifiká nos mente i kurasonnan pa skucha tantu Tata, Yu i Abo papia ku nos. Den nomber di Kristu Hesus nos ta gradisí i alabá bo nomber santu. Amèn i amèn. E Palabra ta bisa nos asina aki finalmente, No gaña boso mes i kere ku djis skucha Palabra di Dios ta sufisiente. Sea hende ku ta pone e mensahe den práktika. Esun ku ta djis skucha e Palabra di Dios sin kumpli kuné, ta manera un hende ku despues di a wak su mes kara den spil, ta kita bai i lubidá ki sorto di aparensia e tin. Hakobo unu, versíkulonan bintidos te ku bintikuater. Mi ruman, e Palabra di Señor ta nos spil spiritual. Bo a wak bo kara den spil kaba? E mensahe ki ta yega nos pa medio di e ministerio di The Power of the Word.